客家風情。 Learn about another voice and culture of Taiwan with We Love Hakka. 現在就讓我們加入客家風情，一起發現客家之美。 為著紀念1988年還𠊎母語運動摎母語尋轉來个精神，客委會對2022年起始，摎逐年新曆12月28，定做全國客家日。全國客家日期間，各地會舉辦各樣个活動，邀請鄉親朋友共下慶祝跈鬧熱。 December 28th is National Hakka Day. It honors the 1988 Return My Mother Tongue movement, where nearly 10,000 peaceful protesters took to the streets to preserve the Hakka language. This successful movement ended language bans. It established the Hakka Affairs Council and Hakka TV, and protected Hakka as a national language in Taiwan. National Hakka Day reminds us to safeguard our national heritage, promote Hakka, and speak our mother tongue, so the next generation can carry it forward. Yo, what's up? It's time to talk about Hakka here on ICRT. Hello，大家好，𠊎阿斌哥Leo。 Hello，你好，大家好，𠊎係Joseph林。欸，我們到年底了，所以的確全國客家日就在12月是28號吧，對不對？ 欸，著，就係12月28哦，這日啦，係，同時乜係一隻當盛大个運動哦。 這其實是有一些淵源在裡面，是不是？請Leo再講一次呢？ 好啊，好啊，哦，也就分大家回想到37年前，哦，也就係1988年个12月28，哦，該央時有所謂个還我母語運動九人小組，帶等當有心个客家人，共下行上街路，為著愛爭取客家話在媒體个發聲權利，抗議該央時廣播電視法對母語个限制，故所就發起了還我母語運動，示威抗議大遊行。 欸，對，這30幾年來，其實也舉辦了一些這種抗議大遊行。然後呢，後來在幾年前，好像是跟全國客家日就結合在一起了，對不對？ 欸，著啊，著啊，就係希望大家做得記得還我母語運動个精神。故所在2022年，就摎新曆个12月28，定做係全國客家日。 沒錯，然後呢，讓我們現在可以透過像我們這樣的單元，讓大家多學學客語啦。 著啊，還愛記得，定著愛開嘴講客話哦。 沒錯，開口講就是會練得更好了，right？ 對呀。 所以我們現在就來教幾個單字，讓你們有機會來開口講客語囉。包括這個全國客家日，how do you say National Hakka Day？ 全國客家日。 全國客家日。And then how about the Return My Mother Tongue Movement，也就是還我母語運動？ 還𠊎母語運動。 還𠊎母語運動。And there you have it. Many chances for you to learn Hakka. Thank you for listening. 承蒙大家。 恁仔細，正來尞。 客家風情由客家委員會監製。 We Love Hakka has been brought to you by the Hakka Affairs Council.